Nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj mus hlais nplej os, hlais nplej rau sab Moos Kham na, ntawm peb lub liaj no nyob rau sab Loob Kaij os. Nyob rau txoj kev mus rau pem dab tsi, puag sab pem Moos Them na. Yog Nplog lub tsev liaj, peb tam yuav mus txog tom peb lub. Sab tej hluas nkauj ces koj mus dub txig xwb. Sab heev os, es mas su ev nqaij na tus no. Mus pem no, mus pem no, mus ntawm no mus. No ces xav xav, ua tej nplej no zoo tiag tiag. Muaj kab thuaj pog. Kev xav dhau tsis pom li os. Tsis pom kev mus li os. Koj puas tau? Nyob zoo na, saib lawv hlais nplej. Hluas nkauj na, cov tom no peb cov nyab xwb. Zoo leej muam Paj Huab, nej ua tsi os? Nyob zoo, peb tab tom hlais nplej na. Tab tom noj mov. Tab tom noj mov nplej tshiab lawm. Nej tsis tuaj pab peb hlais, peb hnub peb noj mov nplej tshiab ces nej tuaj nrog peb noj los tau na. Leej twg nyob deb tsis tuaj pab peb hlais ces ob peb hnub tuaj pab peb noj mov nplej tshiab na. Nej rau siab luaj li os. Peb tau thiab mas, rau qhov tias tsis muaj leej twg tuaj pab yog tau tseem tib tag os. Xyoo no nej cov nplej zoo kawg yom? Xyoo no nej zoo kawg, xyoo no tsev no ob xyoo no mas nplej zoo tshaj plaws yom. Hnab nplej mas daj ploog xwb ne, hlais tau no hnab nplej mas daus lawv puag hauv no. Cov nplej zoo tiag tiag, hnab nplej ces daj ploog, nplej zoo txawv thiab. Hlais nplej mas rau siab tiag tiag. Hlais qig xe xwb na. Nej saib peb cov nplej ces tab tom zoo hlais, tab tom zoo hlais, sawv hlais, nplej zoo tsis nplej khov. Hlais nplej ces peb hlais li no ntag na, yog leej twg tsis tau paub ces saib na. Cov nplej peb hlais tib tag qhov zoo hlais no ntag. Cov ib co paub, ib co tsis tau paub thiab. Tshav kub tshaj plaws na, no yog nplej nplaum, lub pawg nplej nplaum na qhov no na. Tej zaum yuav ntau tau li ob peb hnab ntau tsawv thiab na. Me Lis, koj ua tsi os? Saib me ua nplej. Es cas koj saib ua tsi no? Cas tom ntej tshav kub kub mus nyob pem qhov pem. Nkawd nyob tom no. Coj nej mus saib nkawd, ob tug tom no mas rau siab tiag tiag. Rau siab tshaj plaws. Nej hlais nplej los? Ua sab thiab os. Sab heev. Tais fws lug xwb uas yog. Sab rau qhov tshav kub na. Nplej sab Moos Kham no mas zoo heev tiam sis tsis nyiam qhov tshav kub li no na nkawd hais na. Sab tom no nplej txij, es tej qho twb txij kiag pob ntseg ntag na. Saib nkawd hlais. Peb hluas nkauj siab kawg qhov txij ntawd no na, saib lawv hlais. Sab no nyob rau sab dej kub dej npau ntag na, peb lub liaj no nyob ze dej kub dej npau. Yog tias leej twg xav pom dej kub dej npau ces tuaj yav nram no na, nyob sab Xias Khuam na yom, Moos Kham no na. Nej saib hluas nkauj mas rau siab hlais nplej tshaj plaws li. Rau siab tiag tiag li, tshav kub thiab mas maj kawg li na tom no na. No peb cov liaj xyoo no zoo tshaj plaws na, lub liaj no, lub liaj no yog lub peb ib txwm ua noj puag thaum ub los na, puag thaum peb tseem yau yau peb tuaj rau lub liaj no na. Saib no, xyoo no mas peb lub liaj no zoo tshaj plaws li lawm. Saib seb cuag no xwb. Saib tom no, saib hluas nkauj hlais nplej. Ua tsi nres tsis txawj hlais nplej na hluas nkauj? Hlais seb, xav seb hlais qhov twg los? Tus no twb hlais, tus no nplej zoo tshaj. Ntais tag, sab pem no pob kws, teb pob kws cov roob no. Cov no yog nplej xes kaus los? Nplej txua dawb, nplej txua dawb, nplej xes kaus na. Zoo tshaj plaws li os. Li os, hnub no lawm peb hlais tag ntau npaum no thiab na. Sab kawg nkaus li os. Cov nplej nws kuj zoo tsawv thiab ces sab sab kawg nkaus li thiab na. Nplog sab pem no ces vau tag li na. Nplog cov liaj pem no qaug tag li os, zoo kawg nkaus li ua nws qaug tag li no li na. Nplog twb tsis tau hlais na tab sis qaug tag li os. Sab tom no ces yog lub pawg nplej. Yuav ua cas poob na. Nplej nplaum sab tom no. Hnov rau pog nram tsev ntawd. No lawm, tag li no na, hnub no peb hlais ces sab tshaj plaws li os. Sab tshaj plaws li na hnub no. No ob tug hluas nkauj no taug choj lawm. Nej seb. Tus no na, tus dej Naj Mav loj tshaj plaws na tus choj. Nram no ces mus rau nram no, nram no tus qab dej os. Ua yuv, tus choj no mas haib tiag tiag li lawm. Nej seb zoo nkauj thiab deb kawg li. No na, hnub no tus choj nyob ntawm peb lub liaj na yom, loj thiab dav tshaj plaws na. Taug kev tom no los na. No, tus choj tom no na. Ntsib nej no xwb, ua tsaug qhov nej raws peb los txog txij no na. Bye bye.